ang Topu Yakli Studio ni owner tei belakhin khanatok kaisa rsa mung norong ni bagai sini buku Bisudevi Jamatiani orang tei takok Opu Debormani belakhin khanatok rsa mung norong nugui manai tring ni sigang rsa mung tei abo nugui manai nai nugu YouTube channel ni bisingti norong nai tongo tongthak masti 24 se omongkha kaisa entertainment channel norong naina ta pokti subscribe khadi plus share khadi Aga tini seng takuk Opu ko gan bagai sharka kai jem phaijak sini Opu ni studio kai kaham no gan to ang belai ke hamsak ka resap ma bo belai ke resap thongjak ka kaham no agai norok tu busarate hamjana ta saime ya norok khana ka saimanai hai tongo dati no hambai tango ayo tango jorano mujangri kelangka katangri kenalia doni mikora asung tini phaisok pajak sini takuk Topuni studio sung tini kaisa resap mungno resap na bagai phaika ke diving rock paibika ka o resap mungno suine ka sini utpolsar ka angni jino aro surinai angni jino ngete an mung Opu Deborma te ani logiwo khorang rinai sini Basui Bisudevi Jamatia ngka norok o resap mungno norok naiman nai tiring ni sikangno nainuk YouTube channel ngai tabuk norok kichu misu naimanai making tongthok masti YouTube 24 channel norok naimanai asunoko hambai Tongthok masti 24 entertainment channel